Wit n tcerɛit d ddin, srid ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu dima i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, dɣa i waggur-agi Remḍan ad d-yili wawal srid ɣer-wen ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad tseqsim Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i yellan yid-neɣ i tṣebḥit-agi. Lxir, merḥba yes. Axir fell-awen, salam ɛlikum. Salam Racida. Merḥba. Ad teqqimeḍ yid-neɣ i wakken ad d-terreḍ ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ dima i d-isawalen, wid d-iseqsayen ama ɣef temsal n ddin neɣ n ddunit, ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44, i lmendad ad d-yili Sliman Mecqan ɣer usufeɣ n tedwilt, Racida yid-wen ɣer usawaḍ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Aseqsi amenzu n tedwilt-nneɣ. Ǧazya, lxir. Ǧazya. ألو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. جمعة مباركة. إن شاء الله، آمين. Ǧazya, aseqsi-inem ulac uɣilif? Sɛiɣ sin iseqsiyen, aseqsi amezwaru. Nekkini chaque fois sɛiɣ lehlak n sskeṛ, sɛiɣ la maladie, sɛiɣ plusieurs maladies. Mbeɛd, chaque fois qqareɣ, qqareɣ, ayɣer akka lehlak ttasent-id ɣur-i akka, il faut pas d-iniɣ awal-agi, mais à chaque fois qqareɣ-t-id akka. Chaque fois, mačči d yiwet n le régime i xeddmeɣ. Mačči d yiwen. Après, qqaren-iyi-d watmaten-inu irkelli yezmer ddunub am yettekkes Rebbi irkelli. Après, bɣiɣ ad yi-d-yehder akka cwiya ccix ɣef akka, chaque fois akka. Alors, sɛiɣ akka, sɛiɣ défaut, mačči défaut, il faut pas, akka, des fois skiddibeɣ, zeɛma i d-inin ḥaǧa ma ad aggadeɣ les problèmes fell-as, i d-inin ma txedmeḍ ḥaǧa akka, sina ur texdimeɣ ara, nekkini xedmeɣ-tt irkelli. Après, ad uɣaleɣ ad s-iniɣ a Rebbi semmeḥ-iyi, skiddbeɣ a Rebbi akka, mais nekki mačči d askiddeb-nni n win akka, mačči d ḥaǧa timeqqranin i xedmeɣ, mais pour éviter zeɛma les problèmes, ẓriɣ belli il faut pas xedmeɣ, nekkini xedmeɣ, après ad uɣaleɣ qqareɣ-as a Rebbi semmeḥ-iyi, xedmeɣ akka, il faut pas, kul mi, des fois akka, chaque fois ttuɣaleɣ qqareɣ, ttuɣaleɣ ad skiddbeɣ, mais à chaque fois ttuɣaleɣ skiddbeɣ. Après ad steɣfireɣ i Rebbi subḥanahu. Yerbeḥ. Daki, rnu, isem-is, baba. Baba ixeddem akka, yesɛa idrimen, ur kul mi yettzekki ara. Acḥal amek i s-nehḍer, amek i s-nexdem deg uxxam ur yettzekki ara, ur neẓri ara acu nexdem, ma idrimen i nettak ma d leḥram fell-aneɣ, il faut pas ad nečč, neɣ amek. Yerbeḥ. Ur neẓri ara. Netta idrimen-is, netta i ten-id-ijebden, d netta i ten-id. Yerbeḥ. Lǧumuɛa mubaraka. Ncallah. Ǧazya, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tririt lakk Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Asiwel nniḍen, ar lxir. Axir. Radia, lxir, merḥba yes-m, anɛam. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ccix ma yili. Aql-ikem-id yid-s, anɛam. Anɛam. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣef yelli-s, tesɛa des handicapés, mbeɛd imawlan-nsen. Radia, abrid kan aseqsi ma ulac uɣilif. Tesɛa handicap-inu, mbeɛd imawlan tekksen-ten. Inem kemmini. Ccɣel sɛiɣ la maladie n myopathe. Ccɣel ur qqimeɣ ara ɣef la chaise neɣ acu, mazal tedduɣ ɣef iḍarren-iw. Mais ṣṣabi-nni, l'handicap-inu, yekkes-iyi-ten baba ɣef. U mi s-nniɣ ay d-yini, par exemple, mačči d lḥeqq-im, d lḥeqq n wayetma-m, mačči d leḥram fell-am ad agla tbuṣan. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay n ddin deg wannect-agi, est-ce que neɣ d ṣṣeḥ d imawlan-iw imeqqranen, xaṭer des fois, après, i d-yettak-nsen, niɣ ad lawiɣ yis-sen, niɣ ad asen-ɛisseɣ, niɣ walu, ulac akk d acu i d-yettak yis-sen, nitni ay d-yini deg ucuf n. Yerbeḥ. Yani, ay bɣiɣ ad ẓreɣ ccix n ṛṛay deg wannect-agi. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tririt yid-neɣ, Radia. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin. Asiwel nniḍen. Allô. Lxir a Samiya. Lxir, merḥba. Ɛlikum ssalam. Lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, ṣaḥit. سؤال لشيخنا الفاضل. نعم. حبيت نعرف إذا، هل يجوز أني نواصل في قراءة القرآن في الحاسوب فترة الدورة الشهرية؟ وبعد الاغتسال هل يمكن أن أواصل عادي في المصحف؟ حتى حبيت نختم القرآن أكثر من مرة. Yerbeḥ. شكرا. Tanemmirt. السلام عليكم. Salam. Salam. Tesleḍ i tiririt yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad neqqim dima yid-wen ɣer isawalen-nwen. Wiza yid-neɣ, ɣer lxir a Wiza. Axir fell-awen. Xir a zman. Ɣer lxir. Ṣaḥa Remḍan-im. Wiza. Ṣaḥa Remḍan-nwen akk. Amin, amin. Anɛam a Wiza, aseqsi-inem, ulac uɣilif. Ccix, ṣṣbeḥ-agi, ṣṣḥur-nni, nexdem, neɛmer ur s-nesli ara. Nfaq ara. Umbeɛd mi akken i teffeɣ leɛqel, ufiɣ-d d 4. Nekkini ttergigiɣ akken iffeɣ-iyi leɛqel, amek i yergazen ur k-sḥaren ara, nekkini tqellqeɣ akk. Ẓedmeɣ akken ɣef puciṭ ayefki, jeɣmeɣ-d akken cwiya. Yerbeḥ. Umbeɛd din din ṣṣuni ar d 4. Tura ur ẓriɣ ara ma yella d takeffart fell-i, neɣ ɛawdeɣ kan, neɣ ur ẓriɣ ara. Yerbeḥ Wiza. Naɛam. Ad tesleḍ yid-neɣ i tririt. Wagi kan i d aseqsi-inem? D ayagi ass-agi, d ayagi. Yerbeḥ, ad ijaweb fell-as ccix, tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen n Kahina. Kahina. Lxir. Lxir. Ça va? Rajman. Ça va, lḥemdullah, kunwi? Ça va, lḥemdullah. Kahina, aseqsi-inem akked Ccix Ɛebderreḥman Bubli. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ ccix, sɛiɣ xalti ccɣel txuṣ. Naɛam. Argaz-is ur ixeddem ara. Après, nebɣa ad s-nefk ṣṣadaqa, aṭas i d-yennan ur tḥellu ara. Ccɣel argaz-is mazal-it iṣeḥḥa. Ayen i medden nnan ur tḥellu ara? Ayen i medden nnan ur tḥellu ara? Lɣaci. Ayen, ayen. Am qqar ayen. Ccɣel argaz-is yeǧhed, iḥemmel ara. Yesɛa dderya neɣ yesɛa ara? Yesɛa tlata. Allah ibarek. Anɛam, wagi d aseqsi-inem. D wagi. Anɛam, a Kahina, ad tesleḍ yid-neɣ srid ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Asiwel nniḍen, Murad yid-neɣ, lxir. Axir ɛlikum. Xir ajmaɛin. Xir lɛafiya, xir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Amin ajmaɛin, ncallah. Ṣaḥit. Akken i d-teqsiɣ, awd ma d-teqsiɣ, ccix. Aql-ak yid-s. Nnan belli win yettẓallan kan i yettuẓamen, win yettẓallan ara, ur yettẓallan ara, ẓriɣ ara acu d-yenna ccix. Amek? Anɛam, iban useqsi. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt, Murad, yid-neɣ, ma d wagi d aseqsi-inek kan, qqim-d yid-neɣ, d wahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ad nerr ɣef iseqsiyen i d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, sɣur imsefliden-nneɣ, ar deqqal ad nuɣal yid-wen deg uḥric wis sin. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi amenzu n Ǧaziya, ɣef lehlakat, aṭas i ihelken, akkagi akken qqaren nekni, lmumen muṣab, lehlakat-agi i yettaɣen imdanen, tikwal armi s-wṣalen, kina yeɣra helkeɣ s waṭas, neɣ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah lǧumuɛa ad d-yawin lbaraka. Ncallah. Ncallah ad d-yawin lɣit. Am iḍelli tan Rebbi fkan-aɣ lbaraka, Racid, Allah ibarek. Ncallah ad t-iǧɛel Rebbi akkagi. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi lehna di twaculin. Ncallah ad iqbel Rebbi tani ṣṣiyam-nneɣ, ncallah, walqiyam, wa sair leɛmal yakk lxedami, yeɛni igerrzen yexdem lmumen, ncallah ad t-iqbel Rebbi, ncallah, deg ugur-agi n lbaraka. Aseqsi n Ǧaziya amezwaru icudd ɣef lehlakat neɣ ṭṭan i d-iɣellin ɣef umdan. Tamezwarut, ddunit-agi d ddunit lfaniya. Tagi d tamezwarut, parce que tagi la première règle. Ddunit-agi faniya, yeɛni. Yezmer yiwen ad iɛic ur yehlik ara, mbeɛd ad yehlek. Yezmer yiwen ad yehlek, mbeɛd ad yeḥlu. Yezmer yiwen ad yehlek, ad immet s-is. Yeɛni, ddunit-agi ur s-yerra ara Rebbi sebḥanu, amek i d-qqaren, ula qqar ukelli lɛebd la yuṣab. Ulac akk acu ad t-yaɣen. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nefhem akkagi. Axaṭer ur nettɛic, ur nettɣimi ara dagi. Ur nettɣimi ara. Lukan ad neqqim dagi éternel, tili ad s-nini Rebbi, ayen akka ad d-tefkeḍ i nekkni, madam tella laxert, Rebbi ad s-d-yefk laǧer lɛaḍim, laǧer ameqqran i win ay ṣebren, ayen ad s-d-yefk Rebbi, yeɛni, iḍur-it. Wagi xaṭer-nni d lḥaǧa ur yebɣi ara lɛebd, وهو يكرهه, iḥemmel ara, ulac win iḥemmlen aṭṭan, ulac. Medden merra ḥemmlen. Walakin maɛlic ad idɛu yiwen ad iḥlu, ad idɛu s lɛafiya, wagi la mal ḥadit. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yedɛu kul ṣṣbeḥ: اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وآخرتي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم عافيني في بدني وسمعي وفي بصري. Yeɛni, ad tedɛuḍ i wakken Ṛebbi ad k-iɛafi, ad k-ikkes aṭṭan. Wagi, yeɛni, labud ad nexdem akkagi. ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. تداووا, Ṛṛasul yeqqar-d, dawim iman-nwen. D Ṛebbi i d-yettṣubbun lehlak, d netta i d-yettṣubbun ccfa, ddwa. Tagi d tamezwarut. Tagi wis sin. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli y a pas de contradiction. Ad s-nini Ṛebbi kkes-aneɣ lehlak-agi, kkes-aneɣ kada, ulac. Ur s-qqar yiwen, non, lehlak-a yelha, ad qqimeɣ akka. Non. Tagi tis snat. Tis tlata, lmu'min yubtala, n ṣṣeḥ. Ila lbala akkagi, yettceggiɛ-it-id Ṛebbi ɣef lanbiya d'abord. Bala ameqqran ukelli, nettɣimi rubbama aggur, sin, aseggas, di ɛecc-is akken. Yenna-ak: أشد الناس بلاء هم الأنبياء، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم في الإيمان. Yeɛni, la vie, sɛan liman, Ṛebbi s-d-yefka ɛla ḥsab liman-nni-ines. Ɣef wannect-agi daymen nekkni neqqar dduɛa, nedɛu i Ṛebbi أن لا يبتلينا ما لا نطيق، أو لا يحملنا ما لا طاقة لنا به. Amek i d-yusa di surat Lbaqara. Ayen umi nezmer. Ayen i nezmer kan. Atan acu ad tedɛu tagi, am tin i d-yusan ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tesɛa lehlak. Tesɛa lehlak, lehlak-agi, ma d-nniɣ tɣelli. Tɣelli, dɣa tectka ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: Ya Rasul Allah, aql-i sɛiɣ lehlak, ɣelliɣ, dɛu-yi. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: Ṣbiri. Ma tṣebreḍ, tesɛiḍ laǧer ameqqran ɣer Ṛebbi subḥanahu. Tenna-yas: Atan walakin ma ɣliɣ ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ. Merra, merra saliɣ llebsa, ma akkagi, tefka-yas-d lumuṛ akkagi axlaqiya. Tenna-yas: Ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ. Tenna-yas: Ih, mala aql-i ṣebreɣ, dɛu-yi Ṛebbi, ma yella yeɣli-d aṭṭan-agi fell-i, iruḥ leɛqel-iw, ur xeddmeɣ ara ayen yeɛni yeffɣen i leɛqel. Dɣa yedɛa-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam annect-agi. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ belli, ncallah, yiwen ad yeṣber. Ayen ad d-yefk Ṛebbi subḥanahu: إنما يوفى الصابرون يوم القيامة، إنما يوفى الصابرون أجرهم يوم القيامة بغير حساب. Ṛebbi yenna-d ṣṣabir yesɛa aǧer bla leḥsab. Lḥasanat bla leḥsab. Ɣef wannect-agi, yeɛni, ur tettqelliq ara, ur tedɛu Ṛebbi, ur tdawi iman-is. Akka i nxeddem nekkni, akken i lḥunuk. Akken i lḥunuk, ad twaliḍ yiwen lɛebd ṣaleḥ, ad s-yedɛu, ad twaliḍ ṭṭebbat, ad truḥeḍ, وجعلنا لكل شيء سببا. Ddin-nneɣ, ddin ddunya u laxira. Ddunit, laxert. Teqqar qqim akkagi, yelha tout. Non, Ṛebbi yeẓran anda yella lxir, Ṛebbi yeẓran acḥal i yezmer ad yeṣber lɛebd. هو يعلم وأنتم لا تعلمون. Ɣef wannect-agi, akka, ad tsebbeb, u ad tṣebr en même temps, u ncallah, d laǧer irkulli ad tawi, ncallah, yawm lqiyama. Ncallah, ad yefk Ṛebbi ccfa i yimuḍan. Amin, ajmaɛin, ncallah. Wis sin, askiddeb, tikwal tettarra-tt tmara, tenna-yak, am akken teskiddib-d. Tura acu ad d-nini, a Racida, nekkini, yeɛni, ɛla ḥsab akk ayen i ɣriɣ n layat, laḥadit, ur ilaq ad teskiddbeḍ. Wagi i ɣriɣ, yeɛni, je suis convaincu, yeɛni, qtanɛeɣ mliḥ, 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 belli lmumen ilaq ad yaweḍ ur yeskiddib ara i temsal-agi. Tura, bag aqeṣṣer akkagi, lumuṛ ḥaǧa nniḍen. Mi ma yella keččini teẓriḍ belli ilaq ad d-tiniḍ akka, amek i d-nnant, kečč ad d-tiniḍ akka, الكذب كله شر. D cceṛ irkulli ara kan anda tella meṣlaḥa annect-ilatt, un intérêt général. Ilaq yezmer yiwen ad ineɣ wayeḍ, ad s-yedber. Tamgerḍt. Tamgerḍt. Ad s-yedber, ad s-yini, non, din ara akka, mačči akka. Contraire, dagi tṣelḥeḍ gar yimdanen, wagi llant layat, llant laḥadit deg wannect-a. Gar irgaz akked tmeṭṭut-is, gar dderya ur netthudd ara axxam. Yella anda yella lmeṣlaḥa, un intérêt, un très grand intérêt. Yiwet lfayda annect-ilatt, ma yella ur d-nniɣ ara ayen yellan réellement di lwaqeɛ. Din ur t-id-qqareɣ ara réellement ayen yellan di lwaqeɛ. Bac ur netthuddu ara ixxamen, ur ttruḥunt ara temgarḍin, et ainsi de suite. Ama amur-agi mecṭaḥ irkelli, ini-d kan ayen yellan, c'est tout. Yeɛni, ad tt-id-nenṣeḥ nekkni, ad teǧǧ lkadib. Weltma-tneɣ Ǧaziya. Nniɣ-d ɣef baba-s ur ittezki ara, yesɛa idrimen, idrimen hnan deg ufus-is, ur ittezki ara. Tura, hedren-as zzakat, warraw-is. Tura zzakat-agi, leɛcur, ṣṣalat, Remḍan, s nniya. S nniya. Win yesɛan nniya, on peut pas le forcer. Tura, d ddula kan i izemren ad tforsit, mačči d dderya. Sin efk-iyi-d wagi, ma yella, c'est une loi appliquée, la droit. Mais keččini d mmi-s, ṣaḥ, ad as-tiniḍ baba-k bessif, kada. Ad s-thedreḍ s ttawil, telha leɛcur-agi, Rebbi yettak-d lbaraka ma tessufɣeḍ, Rebbi ad iḥrez idrimen-ik, Rebbi, ilaq ad thedreḍ le côté positif n leɛcur. Tessiḥemmleḍ. Tessiḥemmleḍ, alamma iḥemmel belli oui, c'est vrai, Rebbi, kečč tesɛiḍ ad k-yernu, kečč i tettṣeddiqeḍ, Rebbi ad ibarek, kečč tesɛiḍ dderya, Rebbi ad k-tt-iḥrez, yeɛni, ad thedreḍ le côté-agi, alamma yiwwas ad t-id-ihdu Rebbi, axaṭer tagi d nniya. D nniya, ilaq ad yili yesɛu nniya i wakken ad izekki, ad iẓer belli d leɛcur, ad d-isuffeɣ acḥal i ilaqen, ad ixdem leḥsab. Xaṭer yella leḥsab, yella leḥsab, yella acḥal n nniṣab, yella le 2,5%, yella uma tettefkeḍ. Yeɛni, c'est tout, yeɛni, un travail, d axeddim ad txedmeḍ i wakken ad tessufɣeḍ leɛcur-agi. Tura nettat ad tehder, amma tenna-d ayen i s nettat, iǧuz. Wagi d ayen, yeɛni, leḥlal, xaṭer idrimen-agi-ines mačči d leḥram, idrimen-is d leḥlal, tella une petite partie, tinna yellan akkenni, tinna Rebbi ad iḥaseb kan, yettalas wagi kan, ur yettḥasab ara dderya-ines. Donc, ulac akk acu s-ikecmen aɣbel-agi, ad tekkes aɣbel, d ayen i tečča, ayen i d-yewwi baba-s d leḥlal. Nruḥ ɣer useqsi n Samya. Aseqsi n Radia. N Radia. Radia, tenna-k, d taɣisurdiyin, d tamaḍurt, yettawi-ten baba-s. Tura, tagi, yeɛni, d ayen ibanen directement, Racida. Wagi d idrimen yettawi baba-s n leḥram. Fkant-ten-id ddula pour un handicapé. Un handicapé d ameɛḍar, d yiwen, yeɛni, ixuṣṣen. Lmefruḍ d baba-s ad s-yefken idrimen en plus. Pourquoi ? Parce que dderya ma yili yiwen seg-sen yehlek, ilaq ad s-tefkeḍ i winna, ur s-tettakeḍ ara i wiyaḍ. Ixuṣṣ. Ama ddula tefka-yas, wagi d ayla-s. D ayla-s ines, ḥram baba-s ad yawi idrimen d'un handicapé, sidi, nekk aṭas i yellan, a Racida. Ad yečč 3000 dinar, 4000, 400000, mačči d lḥaǧa yakk aṭas, mačči d imelyaren. Ad tekkes, d lewhayem, lewhayem ad tekkseḍ yiwen. Wagi ur yewwiḍ ara ula d leɛcur wagi n teqcict-agi. Teqcict-agi, Radia-agi, ḥram i wakken ad yawi baba-s idrimen-agi. Ad iwali acu ad s-yefk. Wa, bes acu ad d-aɣ dagi, ad d-aɣ ayen, yeɛni, ḍaruri. Aḍaruri ad d-aɣ, ayen, yeɛni, kan i ilaqen. Ad d-aɣ s-yessen idrimen-agi. Wagi ma baba-s ad d-ittessel, ilaq ad s-nini ad tesseḍ ssuḥt. Isma Rebbi Lqur'an Lkarim, ssuḥt d times yawm lqiyama. إنما يأكلون في بطونهم نارا يوم القيامة. D times ay isett, ilaq ad s-nefk i yelli-s-agi, ad d-aɣ ama d ddwa, ama ayen i tt-ixuṣṣen. Les malades-agi, tehlek, d tamuḍint. Normalement, nekkni ad s-nefk, nbedd yid-s, ad s-nini kada, ainsi de suite. Wagi, ma yella d-ittessel, ilaq ad itub Rebbi, ayen iɛeddan, ad iḍleb ssmaḥ normalement, ur yettezzi ara ad innal idrimen-agi n yelli-s. Ddula ten-id-ifkan i yelli-s. Tura nettat acu ad s-nini? Nezmer ad s-nini ad truḥeḍ ad tmeccaweḍ deg baba-m, ad truḥeḍ ɣer la justice, ad truḥeḍ kada. Lameɛna ilaq ad twali widak i izemren ad s-hedren i baba-s, ad s-inin wagi d ayla n teqcict-agi, mačči d ayla, d ayla keččini, efk-iten, umi ten-ifka ccreɛ, efk-iten lqanun. Ffɣen-d ɣef yisem-is. F yisem-is, nettat ad twali amek, tura, kuni daymen, d idrimen-agi neɣ ḥaǧa-agi n ddunit, ad nsi amek ad d-nawi abrid n tlemmast, i wakken ur nettwaddu ara tani ṣilat ṛṛaḥim. Wagi d baba-s, ur nezmir ad s-nini ruḥ ɣer la justice, ruḥ ad tbeddeḍ, ruḥ, non, abadan. C'est tout, ad d-ihdu Rebbi. Lameɛna ilaq ad taweḍ ɣer baba-s. Ilaq ad taweḍ ɣer ɣur-s. Samya i d-iseqsan ɣef ma tili tmeṭṭut s tarda, tenna-yak ma tɣer awal Rebbi, twalaḍ llan ttawilat ijdiden, di l'ordinateur neɣ di ttawilat-agi d-inulfan. Ar deqqal, mi tekfa zeddiget ad tuɣal ar lmeṣḥaf. Portable, portable-agi isem-is s teqbaylit, Racid, portable. Tettnufi. Aqa yessawalen, aqa yessawalen. Axaṭer tenna-d akka, yettili di tilifun-agi yettawin deg ifassen, ha? Ttawilat tura. Ttawilat-agi, ad tɣer dinna, yeǧuz ad tɣer, surtout ma yella tebda teqqar dinna, ad tkemmel. Mbeɛd tenna-d, après, ad uɣaleɣ ar lmuṣḥaf. Mi zeddigeɣ ad uɣaleɣ ar lmuṣḥaf. Naɛam, ǧewzen lɛulama tamezwarut, tameṭṭut ad tɣer cwiya awal Rebbi, xaṭer tettɣimi aṭas, 20 yum teqqar ara, aṭas i iǧewzen. Llan kra i d-iqqaren, la, ilaq ladkar kan, mi aṭas i d-yennan, maɛlic, ad tɣer awal Rebbi, ur tettɣimi ara akkenni pendant 20 jours ou plus, hein. Ama ad tbeddel s wa ɣer wa, winna yeǧuz, xaṭer lmuṣḥaf-agi ur yelli ara zik. D ṣṣuḥabat i xedmen, Abu Bakr Ṣṣeddiq i ixedmen lmuṣḥaf-agi. Zik, awal Rebbi ḥefḍen-t, ḥefḍen-t, qqaren-t, ayen ḥefḍen. Kul yiwen iḥfeḍ lḥizb, yiwen iḥfeḍ tasuret, kul yiwen iḥfeḍ, yeɛni yiwen iqqar-d ayen iḥfeḍ. Lmuṣḥaf-agi, nnesxa ur telli ara. Nnesxa-agi tban-d abrid amezwaru di lweqt n Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq. D netta d amezwaru i iketben Lqur'an, yejmeɛ-it-id, yerra-t d lmuṣḥaf. F acu i yebɣa ad d-iniɣ, yeɛni, yeǧuz, yeɛni, ulac walu fell-as. Akk ttawilat-agi, ddin i d-yennan akka. Ttawil yelha. Awal Ṛebbi d netta i yeqqimen si tezwara ar tura, d win i d ṣṣeḥ. Laya d tinna, taṣurt d tinna. Tanemmirt a Ccix. Aseqsi n Wiza neɣ n Kahina, ɣur ad nuɣal. Wiza i d-yekkren ar ssḥur? Tinna d Wiza. D Wiza, tekker-d ar ssḥur, tenna-d ur walaɣ ara waqila ma yella fehmeɣ mliḥ, walaɣ ara. Ɣef 4, tufa-d teswa ciṭ uyefki, tenna-yi-d. Tura nekni, tagi, tura ma yili d ccek-agi kan ur nezmir ara ad nruḥ ar lkeffara. Ma tessiweḍ yiwen takeffart akkagi, takeffart ilaq ad yili yiwen yetɛemmed, yebɣa ad yerẓ taxatemt n Remḍan, yebɣa ad s-yini ur sɛiɣ ara lqima, ad s-yini ur ttamneɣ ara s Remḍan-agi, yečča-t, neɣ yeɛni yejhel mliḥ. Ama yeɣleḍ, leɣlaḍ, ad yili leɣlaḍ akkagi, yekker-d yiwen, yenwa mazal, mačči d lweqt n ssḥur, mbeɛd iseḥḥer. Wagi ad s-nini ad tɣermit, ad tɣermit. Ma yella yiwen iwala iman-is iɛemmed, iɛemmed, yeɛni iwala belli kul aqara, parce que iɛedda nnefs n ssaɛa fell-as, dagi ad nruḥ ar lkeffara. Lkeffara-agi tura, ula qqar yiwen, nekni zik qqaren lkeffara-agi, mi nenwa belli meqqret mliḥ, hiya fi lḥaqiqa, d'abord ad tuẓam 60 yum, akka. Walakin tzemreḍ ad tesseččeḍ, yeɛni 60 imeɣban. 60 imeɣban. إطعام 60 مسكينا. 60 مسكينا. U ad tɣermeḍ. Ṣafi 60 miskina-agi, ma yella, yeɛni ad neḥseb-iten, ad naf, mačči aṭas, aṭas, aṭas n yedrimen a Racida. Ṣafi, nekkini, tagi la snat lḥalat. Ma tella tɛemmed, twala belli xlaṣ, normalement ur tett ara, ad tferreq učči-agi ɣef, yeɛni 60 imeɣban. Kul mara teffeɣ 10000, 6000, 7000, ama kfan. Mačči ad tɣermit ass-nni. Wagi ma yella twala belli tɛemmed. Weltma-tneɣ Wiza. Ma twala belli tettu, neɣ tenwa mazal lḥal, teɣleḍ kan, dagi ad tɣermit kan. Ad d-iṣun arabay, ad tɣermit kan. Deg wadnin snat lḥalat. Bac qqaren ccix-agi yefta-d belli ɣerm kan. Ala, xaṭer tella gis nniya, yella gis umunqar, ɣef ayɣer, ɣef ṛebɛa. Est-ce que telliḍ teẓriḍ neɣ ur teẓriḍ ara? Est-ce que twalaḍ, tɛekkdeḍ, tu es sûr et certain belli kan di ladan kan i tečča, aṭas n a'imma i d-yennan, wa in kan Imam Malik yeqqar-ak lkeffara ugar di ladan, di ladan kan. Naɛam, icedded cwiya. Walakin sin n lmadahib qqaren-d ad tɛawdeḍ kan, tɛawdeḍ kan ass-nni, ma yella f ladan, ad tɛawdeḍ kan. Yeɛni ur yesɛi ara takeffart amdan. Ama akka ɣef ṛebɛa, dagi la snat lḥalat. Imma teẓra, imma ur teẓra ara. Ma yella ur teẓra ara, iṣun-d akkagi, tenwa mazal lḥal, dagi tɣermit kan. Lqaḍa, ɛlayha lqaḍa. Ma yella tetأkked, twala, d cciṭan i tt-iɣurren, tebɣa, dagi ad tessufeɣ, mi d-nenna, i 60 imeɣban. Kul mara yiwen, sin, tlata, arma kfan. Ad tekkes ccek-akinna. Xaṭer mara, mara, yeqqim akken i yewwi ccek-nni, kkes-it, mačči ḥaǧa. Même 6000, 7000, maɛlic. Muhim ad awḍen 60. Tihni lxaṭer-is. Akka, tehni. Wa tɣermit, bien sûr. Asiwel n Kahina ɣef idrimen tebɣa ad tṣeddeq i xalti-s, argaz-is ur ixeddem ara, yesɛa arraw-is. Wagi yeǧuz direct, yeǧuz. Ma amek ass-nni ur yeǧuz ara, tameṭṭut tesɛa, tameṭṭut, ur hedder ara urgaz-agi. Nehder ɣef tmeṭṭut-agi akked dderya-ines. Amek yeǧuz ara dderya ulac wacu ččen, tameṭṭut ur txeddem ara, argaz ad ixdem, mais le temps que ixeddem ara, ad s-tefkeḍ zzakat, ad s-tefkeḍ, yeǧuz, yeǧuz, yeǧuz. Aseqsi n Murad ɣef tẓallit, win ur nettẓalli ara yettuẓum ara? Wagi aṭas i d-ittuɣal, nekni neẓra, wagi ṛṛay n a'imma yakk taqriban, ccerɛit belli ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, iṣeḥḥa, ṣṣawm-ines yesɛa nniya, yuẓam i Ṛebbi, lixlaṣ, wagi d lfarḍ, win-nni d lfarḍ, d lfara'iḍ yakk ugad-agi, yiwen ad ixdem ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ad idɛu Ṛebbi akken ad t-iweffeq ad ixdem lfarḍ nniḍen, txuṣṣ tẓallit, ad idɛu Ṛebbi ad t-itebbet, ass-agi ur tẓalla ara, azekka ad tafeḍ tẓalla. Mačči d yiwen, mačči d sin. Kul aseggas ad twaliḍ, Racida, mačči d yiwen, mačči d sin. Iḍelli kan yiwen yekteb-id message akken, aql-i bdiɣ ttẓallaɣ, lliɣ ttuẓameɣ kan. Alḥemdulillah. Bah, ini tagi d ṛṛeḥma n Ṛebbi, d tiwwura n lxir, d tiwwura, yeɛni, n lɛafu n Ṛebbi sebḥanu. Nekni, ma keččini yeǧuz, wagi yeǧuz ara, kečči tiqbel, kečči qbel ara. Aql-ak d Ṛebbi iḥasben imdanen yawm lqiyama. Nekni nuraɣib imdanen. Ama ṣṣawm, min naḥya ccerɛiyya, yaxi min naḥya ccerɛiyya nehder nekni. Min naḥya lfiqhiyya, lɛulama akk nnan-d yiwen d ineslem, ad yuẓam meqbul. D wagi d ṛṛay iṣeḥḥan. Ad nuɣal yid-wen, mazal-aɣ dima di tedwilt n tcerɛit d ddin akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i tṣebḥit-agi ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, asiwel n Ɛelǧiya, lxir. Axir. Xaled Jmaɛin, mreḥba. Allah yesselmek. صح رمضانكم. صح رمضانكم. الله يسلمك. Bɣiɣ ad hedreɣ i Ccix Burbiya. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Voilà. Ccix Burbiya, leɛnaya-k, sɛiɣ deux questions. Naɛam, tamezwarut. Kini tura, ça fait 15 n yum seg wasmi d-rbiɣ. Aql-iyi akked temɣart-iw. C'est-à-dire, nekkini bɣiɣ ad ṣeddqeɣ. C'est-à-dire, nekkini qeṭṭuɣ akkagi i temɣart-iw. Est-ce que تعتبر كصدقة؟ Voilà. Entre-temps, Ccix Burbiya, nekkini, c'est-à-dire, puisque 15 n yum seg wasmi d-rbiɣ, est-ce que ma yewweḍ 40 jours zdiya, avant 40 jours, pardon, zemreɣ ad uẓameɣ? Avant 40 jours, di Remḍan-agi. Voilà. يعطيكم الصحة. يعطيك الخير كان Ccix Burbiya. Siwel nniḍen, ar lxir. Allô. Ar lxir, Ǧaziya yid-neɣ, ar lxir. Axir, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef qiyam lleyl. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Ɣef qiyam lleyl, ma wa ad ẓẓalleɣ qbel lwitr, umbeɛd ad ẓẓalleɣ qiyam lleyl, ma ad kkreɣ, par exemple, ma qbel ssḥur, neɣ ssaɛa ma qbel lefjer, neɣ snat swayeɛ, qiyam lleyl, ma acḥal i yehwa rrakaɛat, neɣ ilaq, des fois ttẓallaɣ setta, des fois tmanya, des fois akka, neɣ ad ǧǧeɣ lwitr-nni d aneggaru, yuɛtabar qiyam lleyl, neɣ lwitr-nni ad ẓẓalleɣ qbel lwitr, avant, mbeɛd qiyam lleyl, rrakaɛat-nni. Nefhem-d aseqsi-nnem. Aseqsi wayeḍ, aseqsi wayeḍ. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad steqsiɣ zzawaj. Mektub Ṛebbi subḥanu, ṣṣeḥ neɣ akka, wa i d-iqqar lmektub ilaq ad tedɛuḍ, ma wa akka, chaque fois qqareɣ-as, akka, bɣiɣ ad tfehmem ɣef zzawaj. Yerbeḥ. D'accord, barakallahu fik. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen yid-neɣ, Nadia. Nadia, lxir. Lxir fell-awen. Ajmaɛin, merḥba. Axir, lɛafiya, axir. Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Ajmaɛin, ncallah. Anɛam. Ulac aɣilif ad steqsiɣ ccix. Aql-ikem yid-s. Anɛam, am nsel. Ulac aɣilif, sɛiɣ isteqsiyen, asteqsi amezwaru. Amezwaru. Ma qqareɣ Lqur'an, tikwal ḥebbseɣ, deɛɛuɣ. Deɛɛuɣ dduɛa bilxayr. Ma yeǧǧuz neɣ ala? Ma deɛɛuɣ akka, ad ttkemmileɣ leqraya n Lqur'an. Asteqsi wis sin, tikwal di ttarawiḥ, tikwal ɛegguɣ, si bdiɣ xeddmeɣ, tikwal rebɛa neɣ snat rebɛa ttɣamaɣ. Ma yeǧǧuz? Asteqsi wis tlata, isem-is, fahikina, f kaydin, wallah. Dayen, maɛlic, iruḥ-iyi. Maɛlic. Dɛu lehna. Tanemmirt, ṣaḥit, Nadia. Ad neqqim dima yid-wen deg usawalen. Ar lxir. Ar lxir, merḥba fell-awen. Anɛam, seqsi-m a weltma, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad steqsiɣ, acu n leḥkem ɣef ubabat ay yefken yelli-s? 25 sna fell-as i umɣar n 80 sna. Yernu qqimeɣ 12 n sna deg uxxam-nni. Ami yemmut umɣar-nni, wwin-iyi-d s axxam, axxam-nneɣ sɛan, rebḥen, baba di Fransa, kullec atmaten-iw sɛan. Mi d-usiɣ ar dagi, zdat medden ad steɛmlen, zdat kan akka ay d-nnan ruḥ ad txedmeḍ. Axeddim ulac. Yiwen ur yi-d-yettmuqul ara deg-sen, yiwen ur yi-d-yettmuddu ara deg-sen. Qqimeɣ weḥd-i deg uxxam, ad rriɣ tawwurt. Ula yiwen ur d-iṭṭali ara acu n leḥkem ubabat neɣ atmaten ay ixedmen akka. A weltma, maɛlic, ad teǧǧeḍ ṭṭun tilifun-inem berra usawaḍ. I Sliman. Ad teqqim dima yid-neɣ di tcerɛit d ddin i tṣebḥit-agi n lǧemɛa, sbayem Si Remḍan, 1438 hijri. Ad nuɣal ar iseqsiyen-agi d-iwwḍen ar lǧiya, akken kan i d-terba 15 n yum-agi, ad s-nini dɣa kullec mebruk, ḥemdullah, mi yekker uqerru-s. Testeqsa-yak-d ɣef temɣart, tettawi-yas-d lqeḍyan, mi yettuneḥsab d ṣṣadaqa neɣ ala, tamɣart-is. Wagi d ayen ad tefkeḍ i la famille, akk d lhadaya s-qqaren. Lhadaya, d lhadaya, tagi d lhadaya. Ma yefka yiwen i la famille-ines, akka yebɣa, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettak, yettaken-as-d, yettqbal, ma as-d-inin tagi ṣṣadaqa, s-ini efk-itt i imeɣban, imeɣban, axaṭer nniya-ines ilaq imeɣban, axaṭer kul yiwen lḥaǧa s nniya. Kemmi tura ad trezfeḍ ar yiwen, ad tawiḍ tarzeft. Tarzeft-agi, keččini, wagi d nniya, d akadut, d lhadiya. Teẓriḍ belli d lhadiya. Teẓriḍ axaṭer wagi ixuṣ. Ma yella twalaḍ yiwen ixuṣ, ad d-awiɣ nniya d ṣṣadaqa. Nekkini i yeẓran win umi tefka. Bien sûr, kečč i yeẓran. Akkagi, yeɛni, i yella. Donc, ayen am d-tawiḍ, ẓid deg ur txuṣṣeḍ ara kan, ncallah d lhadiya meqbula, ncallah. Qqaren-ak, lhadiya tecfa wa tenfeɛ. Yak, yak. Ad tecfeɛ yawm lqiyama, wa ad tenfeɛ di lḥasana, wa ad ternu ṣṣila gar la famille, yeɛni ṣilat ṛṛaḥim, tcuddu idammen, et ainsi de suite. Ilha, mara d gma-k, mara d weltma-k, mara d yemma-k, mara d mmi-k, mara d tamɣart, mara ilha, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, tahadu taḥabu. D abuddu. Abuddu-agi yenna-yasen, ma yella vraiment wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa s wacu yernu Ṛebbi subḥanu lɛalaqa gar imdanen, yenna-yasen d akadut, d lhadiya, d kada, mara, mara yelha. Naɛam, aseqsi-ines ɣef 40 yum. Tura tagi, nnefsa, 40 yum-agi, mi yewweḍ 40 yum, ccɣel d la fin, i d-qqaren imusnawen. Ccɣel ama d-iniɣ, c'est la limite. La limite, c'est-à-dire le plafond. Ula qqareɣ, après 40 yum, ilaq ad tuẓameḍ. Ad tebda tuẓameḍ, ad tẓalleḍ. Walakin ma yella zeddig, sûr, uqbel, ǧuzen ulama, wakken yunna ad yuẓam, ad iẓall. Tameṭṭut iǧuz, ma yella sûr, yeɛni zeddig. Zeddig. Zeddiget, ḥbes muqan, yeɛni tarda, ǧuzen ulama ma yella xlaṣ ruḥen définitif, ur d-uɣalen ara yiwwas, yumayen, telt ayyam, ṛebɛa ayyam, maɛlic ma yella tuɣal tuẓam. Ma yella teqqim daɣen, axaṭer wagi tekkes ccek, lɛulama fkan-d la limite-agi, parce que wagi c'est pas des sciences exactes. Neɣ ad nẓer akkagi. U lḥala n tmeṭṭut textalef ɣef tayeḍ. Temxalaf. Temxalaf tameṭṭut ar tayeḍ. Ɣef annect-agi, asuṭuḍ-agi, nettat ay iwalin, xaṭer ur d-nenni ara fell-as wagi. Tura nekkni, ma yella terniḍ-d asuṭuḍ-agi, rnu-yas wagi, ilha ad teqqim ama ɛeddan wussan-nni, mbeɛd ad tebdu ad tuẓam. Walakin nettat tezmer ad testeqsi, xaṭer même ɣef tẓallit. Mačči kan ɣef Remḍan. Yella tani, tella tamsalt-nni, nettat tenna-d akka, nekkini heddreɣ بصفة عامة, en général, i melmi tameṭṭut yezmer ad tuɣal ar tẓallit-ines, ad tuɣal ar tuẓumin. Donc, dagi, tamsalt, fkan-d imusnawen belli idammen-agi, la limite-nsen, ma yaweḍ yiwen ar 40 yum d asawen, 40, 42, 45, lmuhim 40, lli k-d-nenna mi 50, mi 40, c'est à peu près la moyenne. 40 yum, xlaṣ, kfan, ad tebdu ad teẓẓal, ad tuẓam. Uqbel, yella lxilaf, llan kra k-yennan, ma yella twala tzeddig, iruḥen idammen, ur d-uɣalen ara, qqim kter n 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam, ad tuɣal ar tẓallit-ines, ar tuẓumin-ines, maɛlic. Ṛebbi yetqebbel, ncallah. Ncallah. Aseqsi n Ǧaziya, qiyam lleyl, i d-tenna. Akked lwitr, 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 d tarekɛt taneggarut, lmeɛna-ines lwitr-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: اجعلوا الوتر آخر صلاتكم. Taẓallit akk taneggarut uqbel ad teṭṭseḍ d lwitr. Ata lmeɛna-ines. Isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i lwitr-agi, d tasarut yettɣlaqen taẓallit n ṣṣbeḥ n deg yiḍ. Ad tɣelqeḍ, meɛna-s ad teṭṭseḍ. Ma yella yiwen ur yettaṭṭas ara, mazal ad iẓẓal, ur tt-ittẓalla ara. Ad tt-yeǧǧ. Ma yella yebɣa ad yeṭṭes, ad tt-iẓẓal, lwitr-agi. Mbeɛd ad d-ikker ad yexdem qiyam lleyl, ad iẓẓal ayen yebɣa, xlaṣ lwitr, yeɛni, iẓẓul-it. Iẓẓul-it, yettuɣal ɣur-s, iẓẓul-it. Wagi yezmer ad yexdem akka. Ma yella wala iwalef axxam-nsen akk ttekkren-d, ulac uɣilif, yeɛni, wakken ad t-yeǧǧ ur t-yettẓalla ara, ad yeṭṭes, u ad d-ikker, yaǧuz daɣen ad yexdem akka. Ad iẓẓal ayen i yekteb Ṛebbi, ur yettẓalla ara lwitr. Ad d-ikker ɣef 2 n deg yiḍ neɣ ɣef 3 n deg yiḍ, ad yernu ad yexdem qiyam lleyl, mbeɛd ad yextem s lwitr. Yeǧuz ad yexdem akkagi, ulac fell-as, amek yexdem kif kif. Ama rrekɛat, qiyam lleyl, ur yesɛi ara lɛadad, ulac, 6, 8, 10, kul snat n rrekɛat ad tselmeḍ. Kul snat, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas, ǧeɛl, yeɛni, snat. Snat, snat ad tent-teẓẓallam, akka i d-ibeyyen di laḥadit-ines ṣṣaḥiḥa. Kul ma tekfuḍ snat n rrekɛat, ad tselmeḍ. Ad tekkreḍ, ad tkemmleḍ snat, ad tselmeḍ. Akkagi, ama acḥal i qiyam lleyl, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem qiyam lleyl snat n sswayeɛ, tlata sswayeɛ. Ama d ṛebɛa yakk, ṛebɛa sswayeɛ, xemsa. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل, deux tiers la nuit. Deux tiers la nuit, wali calculer, ad tafeḍ acḥal. ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. Fa sswayeɛ, nekkni dduka nhedder f un quart d'heure, 20 minutes, ẓẓal ayen tẓelleḍ. وخير صلاة صلاة الليل كما جاء في الحديث. أفضل صلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Bien sûr, صلاة الليل. U ṣalat lleyl-agi, qiyam lleyl-agi, tbeddu s ttarawiḥ-agi nettẓalla nekkni. Mubacaratan, ɣef lɛica d asawen, yebda yiwen meqqar qiyam lleyl. U ttarawiḥ i nettẓalla nekkni déjà, c'est le début n qiyam lleyl. tamezwarut n qiyam lleyl. Mbeɛd, yettili qiyam lleyl i yelhan, wagi d-nenna uqbel tafejrit, wagi i d-imayen ɣef 2:30 à peu près alamma d 3, 3:15. Tanemmirt a Ccix, aqbel Rebbi. Ad nruḥ ar useqsi wis sin, zzwaǧ, ma d lmektub, tagi taqas tadwilt neɣ snat. Neɣ snat tadwilin. Snat. Akka. Zzwaǧ, aṭas i d-yettuɣal useqsi-agi, ma d lmektub, twalaḍ, acḥal d abrid i tedwilin. Nekkni, tura, ma yella ur tezwiǧ ara yiwen, qqaren-as a Racida lmektub. Ma yella zzwaǧ, mačči d lmektub. D lmektub i sin. I sin, i sin d lmektub. Ɣef annect-agi, yiwet ad tsebbeb, yiwet ad tedɛu Rebbi, kada. Ncallah, lmektub-agi n Rebbi kan yeẓra, neɣ ɣur-s i yella. Yezmer ad yekteb ad tezweǧ, yezmer ad iẓer yekteb ur tezwiǧ ara. Donc, ad tedɛu, balak lmektub ad d-yas, mi qqaren, ula qqar ad twaliḍ kan lmektub ur d-yusi ara. Non, lmektub, amek i d-nniɣ, yezmer ad yili ad d-yas lmektub-ik, yezmer ad yili mazal. Yezmer ur d-yettas ara, yezmer akka. Yiwen ur yeẓra ara, wagi d lɣib, d Rebbi i yeẓran lɣib, ar ɣur-s i yella, Lawḥ Lmeḥfuḍ, kullec ar ɣur-s, ad yedɛu Rebbi sebḥanu daymen yiwen, axaṭer ssbab-agi yedɛu, neɣ isebbeb, neɣ ad yessken lɛebd tameṭṭut yelhan, imdanen, neɣ tawacult yelhan, la famille, wagi irkelli fait partie n lmektub. Rebbi yawm lqiyama ak-yini ketbeɣ, axaṭer ula d keččini telliḍ tsebbbeḍ, ula d keččini tessekneḍ, ula d keččini tqebleḍ, et ainsi de suite, il fait partie n lmektub. Lmektub, c'est vaste, yiwen ad isebbeb, ad yedɛu, wanect-agi kulli il fait partie, hein, yella daxel lmektub, yetteddu di lmektub. Ncallah, yella dduɛa. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, lmektub-ines i weltma-tneɣ. Qiraat, tenna-yak qqareɣ Leqran, u tdeɛɛu, tikwal tḥebbes tdeɛɛu, tagi d Nadiya. Naɛam, d Nadiya, seqsi-ines, tenna-d ad tiliḍ teqqareḍ Leqran, ad d-tawḍeḍ ar kra, rubbama, wagi yella di lweqt n ṣṣuḥaba akkagi. Ad ɣren, par exemple, ɣef ahl lǧenna. Rebbi iḥekku lǧenna, tenna ad kecmen lǧenna, ad sen-neɛfu, ad sen-neɣfer, i d-tesqerba, kada. Mi yekfa laya, ilaq ad tawḍeḍ anda tekfa laya. Mačči d tlemmast-ines, ad d-tiniḍ, اللهم اجعلنا منهم. A Rebbi, rran-aɣ seg-sen. Maɛlic. Ad teqqareḍ, matalan, ɣef lɛibad, yeɛni, ijehlen, wigad-agi, Rebbi ur ten-iḥemmel ara, kada, yessebɛed-iten, yesser ṛṛeḥma-ines, kada, kada. Mi tekfa, tewweḍ-d laya tekfa, ad d-tiniḍ, اللهم لا تجعلنا منهم. A Rebbi, ur ttarra ara seg-sen. Ma yella tɛedda-d laya, anda ihedder ɣef min nzegli libtila kada, sidi, ربنا لا، مثلا، لا تبتلينا ما لا نطيق، مثلا. Ayen ur nezmir ara. Ad d-tɛeddiḍ laya, matalan, laya-nni ad d-thedder ɣef zzwaǧ-agi dɣa, kečč ur tezwiǧeḍ am tagi. Ad s-tiniḍ, ad s-tḍelbeḍ Rebbi, wakken i k-d-ifk lmektub-in. Ad d-tɛeddiḍ, matalan, ɣef laya anda thedder ɣef dderya, Ibrahim, Ismaɛil, Isḥaq. Sidi, ربنا، مثلا، هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Fkan-aɣ-d dderya, d keččini i yettaken dderya. Wigad-agi irkelli, donc, yeǧuz yiwen ad yedɛu s lecɣal-agi irkelli, walakin ur yettegzam ara, am i qqaren, laya. Ula qad yegzem laya, anda ikkes lmeɛna i laya-nni. Dagi lɛulama nnan-d ala, ad terǧuḍ alamma tekfa lmeɛna-ines, mbeɛd ad tedɛuḍ, yeǧuz, maɛlic. Tenna-yak-d ttarawiḥ tikwal txedmeḍ rrekɛat, tettɣima ma teɛyiḍ. Ulac walu fell-as. Wagi ttarawiḥ, mačči déjà d lferḍ, tzemreḍ ad tẓalleḍ. Lameɛna amek i nettwali merra merra, yelha yiwen ma yella di lǧameɛ, ad yeqqim ɣef rrif. Rrif. Di ṭṭerf, lqaɛa di tlemmast, yelha ad yeqqim ɣef rrif, win yeẓran belli ad yeqqim lqaɛa, neɣ ɣef ukursi, ad yeqqim i ṭṭerf n ṣṣef. Yeɛni, ajerriḍ-nni akken i d-yettẓallan, ad yeqqim d tama n lḥiḍ, akka, i wakken ur yettjini ara, i wakken ur yettegzam ara, i wakken ad yeqqim dinna afḍal, yeɛni. I wakken, xaṭer merra merra, même akursi-nni ad yejjini, merra ad d-ikker, merra ad t-yeẓẓaẓ ar deffir, merra kada, yejjini cwiya akka deg lḥal. Ama min ḥayt lǧawaz, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓalla s iɣimi ssunan-agi, nnawafil-agi. Ula netta yettẓalla s iɣimi, u même yiwwas yiwet tmeṭṭut, yewweḍ lexbar ar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tẓalla aṭas, ma tettawi-d yiwen umrar. Yiwen umrar, tcudd-it akkagi. Tcudd-it, tettaṭṭaf-it ar ɣur-s akkagi, bac ad ternu cwiya lqewwa, tizmer ad tbedd. Dɣa yenna-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, la, xeddem ara akkagi. Yenna-as, la, ur zmireḍ ara, yenna-as, qqim. Ddin yusr, ddin yusr, ur zmireḍ ara, qqim. Ur sɛiɣ ara, qqim. Wagi, ddin-nneɣ daymen akka i yettwali timsal. Tanemmirt a Ccix, ad nkemmel deg useqsi n weltma-tneɣ i d-isawlen si Buɣni ɣef teqsiṭ i d-iḍran akkagi, i d-tɛac. Tella meẓẓiyet, mi tezweǧ ɣer bessif, akkagi, ma d-yezweǧ bessif ɣer umɣar-agi, ar deqqal daɣen i tuɣal-d, s-qqaren ruḥ ad txedmeḍ, watmaten-is ur tt-id-ɛnin ara. Tamsalt-agi tamezwarut ḥaram. Agi yeḥram wakken yiwen ad ifurṣi yelli-s. S lxuṣuṣ d argaz, yeɛni, anda iwala belli à l'avance, yeɛni, wagi d lmeṣlaḥa, d zzwaǧ n lmeṣlaḥa, tagi Racida Dini, yebɣa ad tt-tessufeɣ seg uxxam neɣ kada, ḥram annect-agi. Wagi d ḥram i wakken ad tefkeḍ taqcict, tagi amezwaru s bessif yiwet. Tis snat, mačči d tamtilt-is. Tis tlata, iban, yeɛni, d argaz, yeɛni, balak ad iɛac ma aṭas, kra iseggasen, mbeɛd ad yaweḍ ɣer leɛfu n Rebbi, tameṭṭut ad teqqim akken d taǧǧalt, meẓẓiyet, balak dderya ur tesɛu ara, balak wagi yenɣa-yas, yeɛni, tudert-is, en quelque sorte, c'est pas, ulac win iqeblen ad ixdem annect-agi, tagi tcebbeh cwiya lǧarima tagi, fiɣer xaṭer yezmer ad k-yini wi ak-yezwaǧ i k-ḥlal kada. Mais atan ila de force wagi. Wagi de force, nehder, yemxalaf, atan bessif, en plus, llan ccuruṭ di ddin. Llan ccuruṭ, illa ad tqebleḍ, twaliḍ, rrḍa, aṭas n lumuṛ i yellan. Non, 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 wagi, zzwaǧ-agi tiqbila ccreɛ wagi. Abadan, xaṭer ma mumkin ad d-yehder yiwen ɣef question-agi nessen, yeɛni leɛmer, walakin kini ad s-d-iniɣ, mi ara s-aslem, tusa-d tameṭṭut, izweǧ-itt baba-s, truḥ tcetka ɣer Rasul sallam. Tenna-yas: "يا رسول الله، أبي زوجني من ابن، waqila عمه neɣ عمته", yenna-yas: "ليرفع بي خصيصته", i wakken meṣlaḥa, i wakken ad iwari belli aql-iyi fkiɣ-ak ayen tebɣiḍ, kada. Xaṭer netta yella d yiwen yesɛan idrimen, ma d baba-s n teqcict-agi yella ur yesɛi ara. Yenna-yas Rasul sallam i teqcict-agi, yenna-yas: "أبطلت ما فعل الأب." Yebṭel-as ayen yexdem baba-s-agi, xas akken d baba-s. Mbeɛd, yusa-d baba-s, ihḍer akked Rasul sallam, yenna-yas: "Ma ur teqbil ara, ur tt-tettakeḍ ara." Mbeɛd tenna-yas: "Ya Rasul Allah, nekkini ad qebleɣ ma yella akkagi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad ẓreɣ est-ce que yiwen ilaq ad ifurṣi, yeǧuz neɣ ala." Dɣa yenna-yas Rasul sallam: "Ala, zzwaǧ-agi yella ccerṭ-agi deg-s." Ilaq ara yiwen, yeɛni, surtout aql-aneɣ d 2017, mazal tagad-agi, a Racid. Yella wanda mazal. Mazal twala tagad-agi. Déjà ula tara, deg leɛref, deg des traditions. Ilaq ad teqbel teqcict, xaṭer tawwi-d lḥadit. Kien yiwen s ddin. I lḥadit-agi, amek ad txedmeḍ lḥadit-agi? Atan bessif, ini-as ulac bessif. Lḥadit waḍeḥ, kul wuḍuḥ. Nkemmel dima yid-wen, tanemmirt a Ccix, ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Siwel ara d-neṭṭef meqbel ad d-nili, ad nsali tadwilt yid-wen i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Ad nkemmel deg usawal-nwen. Ǧamila, lxir. Axir fell-awen. Ḥaǧ-man, lxir, anɛam. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Amin, aǧmaɛin, incallah. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix. Anɛam, am nsel. Tin ay ixedmen, bɣan ad texdem la teinte i ccɛer-is, sbiɣa i ccɛer-is. Est-ce que yerreẓ Remḍan-ines neɣ xaṭi? Aseqsi wayeḍ. Anɛam? Wagi kan i tesɛiḍ? Alo? Wagi kan i d aseqsi-inem, Ǧamila. Anɛam. Nɛam, ma d wagi, yerbeḥ, qqim dihi yid-neɣ. Est-ce que yerreẓ Remḍan, mumkin ad nesbiɣ ccɛer-is di nnhar, neɣ ur yerriẓ ara? Yerbeḥ, tanemmirt. Faḍma yid-neɣ, ɣer lxir a Faḍma. Axir, Racida. Ɛeslama-inem, ṣaḥa Remḍan-im. Mebṛuk Remḍan-nwen, amin. Acḥal ay ur nesla ara i ṣṣut-im a Faḍma, ur kem-yuɣ wara. Ṣafa, ddeqs-iw kan, ddeqs acḥal ayagi. Ad d-tefk Rebbi ccfa di Remḍan-agi, incallah. Meɛna tadwilt-nwen dayem selleɣ. Ad kem-iɛuzz Rebbi, kemmini d lbaraka n tedwilt-agi. Ak ṣṣeḥḥa. Iɛuzz Rebbi. Amek i tettiliḍ a Ccix? Kem-iɛuzz Rebbi, labas, kemmini. Ula d kemmini, incallah, ad kem-yeḥrez Rebbi, incallah, ad m-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Incallah, a mmi ɛzizen. Ad m-d-ifk Rebbi ccfa, ad m-d-ifk Rebbi tazmert, incallah. Incallah, a mmi ɛzizen, ddeɛwa n lxir. Incallah, incallah. Bɣiɣ ad ḍelbeɣ justement yiwet n lḥaǧa. Incallah. Leɛnaya-k a Ccix, leɛnaya n Rebbi. Di lxir. Mi ara truḥeḍ ar lǧameɛ, dɛu i warraw n warraw-iw ad sɛeddin akk les examens. Neṣṣaḥ, neṣṣaḥ, ad sen-nedɛu, incallah, irkulli ad ten-itebbet Rebbi. Ass n lḥedd-agi, incallah, ad ten-iweffeq Rebbi, arraw-im, arraw irkulli inselmen, lmumnin, incallah, ad ten-iweffeq Rebbi. Amin, aǧmaɛin. Ṣaḥa Remḍan-nwen, a mmi. S teɣzi n leɛmer-im, ad kem-yeṭṭef Rebbi afus. Nna Faḍma, qqim di lehna. Tanemmirt. Ṣaḥit. Ǧamila tseqsa-d ɣef ṣṣbiɣa i ttarrant akkagi. I wagi yeǧuz bixtiṣar, ḥuǧa akk aṭas n wawal. Tesɛa akk lɛalaqa akked Remḍan. Naɛam, maca. Nna Faḍma i d-iseqsan, atan nesla-d i ṣṣut-is, lḥemdullah, mi tella bxir, xaṭer ddeqs i ur d-tsawel ara tedwilt-nneɣ, d yiwet i d-isawalen aṭas ɣer tedwilt. Ṣṣeḥ, yettabaɛ tadwilt, tennam-d xas akken i tehlek, xas tehlek, tsell-d. Tecfu Rebbi, ncallah. Ncallah, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ccfa i yimuḍan akk i ɣ-d-isellen ṣṣbeḥit-agi. Tenna-yi-d, tesmekta-d ɣef ikayaden dɣa n warrac. Ṣṣeḥ. Nessaram-asen, voilà, d BEM, ad nernu lbak, nessaram-asen, ncallah. Lbak mazal, balak. Maɛlic, ad theggin. Ad theggin, ncallah, ad ten-iweffeq Rebbi, ncallah. Irkulli, ncallah, win, yeɛni, iɛetben, ad isuffeɣ Rebbi leɛtab-a tafat, ncallah. Ncallah, ad ten-itebbet, yeɛni, ad ten-yawi deg ubrid, ncallah, ad t-id-awin irkulli, ad ferḥen lwaldin irkulli-nsen, ncallah. Wigad-agi yettpriparin tani, Rebbi, ncallah, ad sen-ikkes ukulli, ama d iɣeblan, ama d lqalaq i sɛan irkulli. Ncallah, ad ten-id-ismekti Rebbi, ncallah, ur ten-isettu ara. Ad sen-icreḥ Rebbi, amek qqaren, ṣṣedr-nsen, ad ilin muṭma'innin di lbuyam-agi, di lbak-agi, i wakken ad ferḥen, ad sferḥen tiwaculin-nsen yakk merra, ncallah. Deg waggur-agi Remḍan, hat nnaṣayeḥ i tzemreḍ ad d-tefkeḍ akkagi i yimsefliden-nneɣ, qbel ad nsali tadwilt, ad farṣen, aql-aɣ qrib d taɛecṛet tamezwarut. Nṣaḥ tamezwarut, amek i d lmeɣfira n Rebbi subḥanahu. Rebbi ɣafurun raḥim. Allah ɛezza wa jell iqqar-d: يا عبادي لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Iqqar-d ay imdanen, ur ilaq ara ad teyesem, ad tqeḍɛem layas i ṛṛeḥma-inu. Ṛebbi yettsemmiḥ i ddnub merra ay yexdem amdan. A lɛibad-inu, ula ma yella asraft. Lisraf, yeɛni txedmeḍ aṭas, aṭas, aṭas n ddnub. Lisraf, yeɛni ulac i teǧǧiḍ. Wigad i d-isawal Ṛebbi subḥanahu, i d-isawal wigad, yeɛni كل بني آدم خطاء. Yeɛni xaṭa-nni yiwen ubrid sin. Ad d-isawal widak-nni ixedmen aṭas. قل, ini-as ya Muḥemmed, ini-asen i lɛibad الذين أسرفوا. Asrafu, yeɛni, ar imuslimen xedmen aṭas lisraf, ama d-tiniḍ لا تسرف, yeɛni ur ttbeddir ara, ur ssexṣar ara aṭas, wigad-agi sxeṣren aṭas, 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 رغم ذلك, Ṛebbi isawel-asen, ini-asen: لا تقنطوا من رحمة الله. Wala mliḥ, لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Yeɛni, asen-d-isawal, asen-iqqar, yasem si ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, fa Remḍan, yeɛni, lmeɛna-ines, d wa i d lmeɛna meqqraḥen, وهو أوله, leɛcer tamezwarut, ɛecra imezwura, meḥ la famille-ines, ccḥani, asin isemḥa, xlaṣ, aql-aneɣ di Remḍan, Ṛebbi yettsemmiḥ, wa nekk ad semḥeɣ. Tagi i d lwaṣiya tamezwarut. Lwaṣiya أن الله غفور وأن الله رحيم وأن الله يعفو. Ṛebbi la yesselmad Ɛica i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-as: ya Ɛica, ma twalaḍ akka i tebɣiḍ ad tedɛuḍ, ini-as: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ṭṭalab aṭas, aṭas i Ṛebbi lɛefw. Wagi, yeɛni, d tamezwarut, ثم ربما di ɛecṛa tis snat ad nehḍer, xaṭer ad nekcem di ɛecṛa tis snat, d ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, ad d-ṣubbet ṛṛaḥamat, ad d-ṣubbet ssakina, ad d-ṣubbet liṭminan di tlemmast n Remḍan. Talemmast-ines, yeɛni, telha mliḥ tani. Ma d taggara-ines, atan Ṛebbi yettekkes-d wigad ikuklan ad kecmen ar times, wigad i ixedmen ṣafi lkabair imeqqraḥen, ad ten-id-ikkes daɣen. Walakin mliḥ amek i iruḥ Remḍan. Taggara-nni, d wigad-nni akk ilaq ad kecmen ar times, ulac win i d-isuffɣen, walakin Ṛebbi yekteb i wakken ad ten-id-isuffeɣ si times. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Tanemmirt. Nekni, lǧemɛa, ncallah, mubarak, ncallah. Mubaraka. Tanemmirt yid-wen. Tanemmirt. I kunwi i ɣ-d-isawlen, i yessawḍen ad teṭṭfem srid ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, wigad ur nessaweḍ ara. Tanemmirt i kunwi d-iḍefren tadwilt n tcerɛit d ddin i wass-agi n lǧemɛa.